Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv los qhia tias tsob hmab pom kub twm no zoo tshuaj dab tsi na. Yog li ntawd ua ntej no kuv thov txim tag nrho rau nej cov uas twb paub lawm na. Kuv tsuas yog muab tso rau saum huab saum cua no rau cov tsis tau paub thiab cov sau sau ntawv tuaj xwb na. Yog leej twg ho tsis tau paub thiab no los ho sib cog coj mus siv na. Tsob hmab pom kub twm no zoo tshuaj tag zog na, qhia rau nej tias tos peb ua hmab pom kub twm no los nws muaj tuaj tus kub zoo nrog kuv tus kub twm li no na, qhov nej pom no na. Mas zoo tshuaj tag zog na, zoo rau cov mob qhe na, lawv tias mob, Nplog tias hom kaij na. Nej muab tsob no thiab tsob hmab pom kub twm no thiab cov ntshaub los yog cov ntoo yaj yeeb no na, cov nplooj na coj los sib tim na. Muab rhaub coj los ntxuav kiag qhov chaw mob ntawd na. Yog li ntawd nej sau ntawv ntau ntau tuaj los kuv hauj lwm ntau ntau thiab tsis tau mus nrhiav coj los rov qab tso dua rau nej sawv daws saib na. Yog li ntawd hnub no kuv pom ces kuv rov qab muab coj los tso na. Muab cov no muab ob thwb na, ib thwb yog nplooj loj na, nplooj loj tau plaub tsawv, ib thwb yog cov nplooj thwb no na, cov nplooj du du no na. Yog li ntawd ob thwb no puav leej zoo ib yam nkaus na. Nej coj los muab rhaub ntxuav na, yog tias ho ntxim thiab los haj yam zoo na. Yog li ntawd coj nej los saib no na, tsoom phooj tsoom ywg na, thov nej sawv daws pab txhawb txhawb nqa kuv thiab os na.